Magnificencjo, Wysoki Senacie, wszyscy szanowni Państwo, którzy tworzycie na co dzień społeczność Uniwersytetu Ekonomicznego we Wrocławiu. Bardzo serdecznie Państwa pozdrawiam z wrocławskiego ratusza. To jest nasz dom domów, tutaj od wieków bije serce naszego miasta. No właśnie, miasta otwartego, miasta tolerancyjnego, miasta wiedzy, miasta innowacji, miasta dobrych ludzi i miasta akademickiego. O tej akademickości we Wrocławiu od wielu lat mówimy, bo jest ona dla nas ważna. Ważne są dla nas akademie, ważna jest dla nas społeczność akademicka. To dzięki niej Wrocław tak pięknie się rozwinął. To ta piękna tradycja, którą przywieźli z sobą z Lwowa profesorowie Politechniki Lwowskiej i Uniwersytetu Jana Kazimierza, ale to także wielu innych akademików, którzy po wojnie tutaj odnaleźli swój wrocławski i akademicki dom. Po tych 75 latach powojennego Wrocławia myślę, że możemy być dumni. Myślę, że możemy być dumni, możemy śmiało, mówiąc o Wrocławiu, dodawać ten przymiotnik akademicki Wrocław. Na tej mapie niezwykle ważne miejsce zajmuje Państwa uczelnia, Uniwersytet Ekonomiczny. Dziś Państwa święto. Pewnie lepiej byłoby się spotkać osobiście i to święto przeżyć. To niestety czas pandemii rządzi się swoimi prawami. Tym niemniej cieszę się, że chociaż w ten sposób mogę z Państwem być, życząc wielu sukcesów. Trzymam mocno kciuki za wszystkich studentów, bo im jest w tym czasie szczególnie trudno. Oni pewnie inaczej wyobrażali sobie to studiowanie. Moment studiów jest jednym z piękniejszych w życiu. Muszą go przeżyć nieco inaczej. I mocno trzymam także kciuki za całą kadrę Uniwersytetu Ekonomicznego. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie i chcę, abyście Państwo wiedzieli, że zawsze możecie na mnie liczyć. Zawsze możecie liczyć na Wrocław. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, Uniwersytet Ekonomiczny, do zobaczenia.